Halo semuanya, hari ini aku mau sharing cara pakai nebulizer, gimana sih cara ngomongnya ya? Nebulizer merek Omron. Jadi ketika kalian beli nebulizer merek Omron ini kan kalian dapat kardusnya, di dalamnya ada tas dan alat nebulizernya begini kan. Terus ini udah ada colokannya, otomatis langsung nyambung begini kan. Nah, ini jadi aku kasih tahu cara pakainya ya guys. Oke, nah ini kan dapatnya seperti ini. Nah ini nanti dicolokin ke ini ya, stop kontak ya. Oke, sekarang aku mau kasih tahu dulu cara pakainya. Kalian harus beli masker nebunya dulu guys. Nih, ini masker nebunya. Kalau di apotik biasanya harganya 30-35 ya. Kalau di online bisa 15 ribuan. Nah, ini tuh udah sepaket sama selang dan tabung buat isi cairannya gitu. Nah, mari kita coba. Nah, pertama kalian colokkan dulu kabelnya itu ke stop kontak. Tuh udah aku colokin ke stop kontak ya guys. Nah, kemudian kalian ambil selang yang udah jadi satu sama masker oksigen ini ya. Kalian ambil ini, kalian ambil ujungnya ini dimasukkan ke sini guys. Nah, teman-teman bisa lihat ya. Nah, harus bener-bener sampai masuk ya. Nih. Jadi aku masukin ke sini ya. Nah, kemudian pada tabung ini yang untuk ngisi cairan ini kita buka. Nih, posisinya seperti ini ya. Posisinya seperti ini. Posisinya berdirinya seperti ini. Yang ini di bawah. Segitiganya kerucut ke atas gitu kan. Nah, kita buka. Kita taruh dulu ininya. Kita buka, kita isi cairan nebulizernya dulu. Nah, cara masukin cairannya itu seperti ini guys. Jadi cairannya itu ada dua. Ada air infus nih, kelihatan nggak? Nah, ini sama Ventolin Nebulous. Nih, mereknya Ventolin ya. Untuk takarannya, cairan infusnya 2 cc. 2 cc. Ini ada tulisannya ya di sini ya, 2 cc. Nanti dimasukkan ini cairannya ini 2 cc. Masukin dulu 2 cc. Nah, setelah 2 cc, ini udah 2 cc ya. Masukin ininya 1. Jadi air infus ini itu gunanya untuk pencairnya gitu. Biar nggak terlalu kental dan pekat. Nih, ini dimasukin 1 ini. Semuanya dimasukin. Nah, udah. Kemudian ditutup lagi. Nih, ditutup lagi gini ya. Kita tutup lagi. Nah, tutup sampai rapat. Setelah ditutup sampai rapat, kita nyalakan alat nebunya. Kita nyalakan ini, Omronnya ini. Nih, tombol on off-nya di sini ya. Nah, tuh. Nah, dia udah bergerak. Ini secara otomatis akan mengeluarkan uapnya. Tapi nggak langsung gitu uapnya. Dia bertahap. Nanti lama-lama uapnya akan keluar banyak. Itu cara pakainya nih. Nih, kalau udah gelembung-gelembung ini berarti benar. Nah, nanti uapnya lama-lama akan banyak. Nih, udah kelihatan ya. Kelihatan nggak? Kalau di video kayaknya nggak kelihatan ya. Nih, ini emang pertama kayak uapnya sedikit gitu loh. Nanti lama-lama bisa banyak. Nah, itu. Aku matiin dulu ya. Nah, gitu cara pakainya. Seperti itu cara pakainya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton. Bye-bye.